Governu seidauk bele taka instituisaun públiku no empreza públiku ne'ebé tutelada, tanba dekretu-lei ne'ebé aprova ladauk hetan publika iha Jornál da Repúblika. Ministru Transporte no Komunikasaun Miguel Marques Manetelu ba jornalista sira hafoin partisipa reuniaun Konsellu Ministru, kuarta-feira ne'e, iha Palásiu Governu Dili. Nia hato'o asuntu ne'e relasiona ho deklarasaun husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, ne'ebé husu ba membru governu sira atu haree instituisaun EP ho IP hodi taka. Maibé governante ne'e dehan, governu seidauk iha desizaun ne'ebé sertu hodi taka instituisaun EP ho IP, tanba dekretu-lei ne'ebé governu aprova ladauk promulga para bele fó kompeténsia ba membru governu. No Ministru Transporte no Komunikasaun halo ona enkontru ho instituisaun EP no IP ne'ebé tutela iha MTK, enkoraja sira atu labele lakon vontade hodi halo servisu. Portantu, iha instituisaun balun ne'ebé liga ba kompromisu internasionál, ne'e dala ruma governu bele halo alterasaun ba estatutu de'it hodi hasai kompeténsia balun, atu sira labele iha kompeténsia boot liu halo buat hotu. Aprova ne'e seidauk promulga, dekretu-lei ida ne'ebé maka fó kompeténsia ba membru governu seidauk promulga. Ha'u bolu sira tanba ha'u lakohi iha espekulasaun. Labele depois públiku bele halo espekulasaun lo, ida-ne'e taka, ida-ne'e taka. Ha'u bolu sira, ko'alia para ha'u dehan kalma, mantein servisu, sei haree. Ami depois lei ne'e promulga i publika tiha ba, ami iha fulan tolu para haree. Hahú husi publikasaun lei, dekretu-lei. Fulan tolu. Semana dua antes sira proposta orsamentu ba. Ha'u enkontru sira, ha'u bolu sira, hanesan ne'e, ha'u bolu sira be Konsellu Administrasaun EP, ha'u iha EP ida maka ANATL, IP haat. Iha balu ha'u hatene katak ne'e liga ba kompromisu internasionál. Ne'e dala ruma ita haree, bele halo alterasaun ba estatutu de'it, hasai kompeténsia balu. Sira labele kompeténsia boot liu, halo buat hotu-hotu ne'e. Hanesan preokupasaun sosiál, ne'ebé pode ser ita hadi'a sira-nia estatutu. Sira ne'ebé mak ita haree karik bele ita haree. Mas ne'e só dekretu ida be tutela ne'e publika Jornál da Repúblika ona, fulan tolu ne'ebé suas leis Primeiru-Ministru temi ne'e, hahú husi publikasaun dekretu-lei. Ne'ebé dekretu ne'e mós seidauk publika, ami mós seidauk hanesan. Antesipadamente, ha'u bolu ona sira reuniaun para tanba iha média publika ona katak, ha'u tenke bolu sira para sira labele hanesan lakon vontade atu servisu. Ne'ebé ha'u fó nafatin orientasaun katak kontinua servisu. To'o kuandu momentu ita-nia, ita altera sasán ruma, ida-ne'e mak ita altera. Maibé tanba dekretu-lei ida ne'e tenke tutela ne'e seidauk, seidauk aprova. Entaun Primeiru-Ministru lori fila lai. Hein ita aprova tiha dekretu-lei ne'e mak imi lori fali mai. Entaun, mezmu ke dekretu-lei ida tutela seidauk publika Jornál da Repúblika, maibé kompeténsia ne'ebé maka fó ba membru governu ajusta ba dekretu ida ne'ebé maka. Enkuantu instituisaun EP ho IP ne'ebé tutela iha Ministériu Transporte no Komunikasaun ne'e hamutuk lima, ne'ebé kompostu husi EP ida no IP haat. Reportajen Epifania de Carvalho, Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.